Dan ini hasil dari mesin rajang yang Selamat bertemu kembali di channel Jari Ternak. Dan ini merupakan eceng gendot ya. Kalau di tempat saya eceng gondok. Mungkin sama dengan di tempat-tempat daerah kalian sahabat ternak ya. Dan ini mereka gunakan sebagai pakan ternak karena untuk dedak kali ini memang sudah cukup mahal ya di tempat kami ya. Hampir mencapai harga Rp4.000 di tempat penggilingan tadi, dan itu pun agak susah untuk mencari dedaknya. Jadi para petani ternak ini menggunakan pakan alternatif ya. Dan nantinya pun ini cacahan dari eceng gendot ini dicampur dengan menggunakan dedak, namun tidak begitu banyak. Jadi termasuk irit untuk pakannya seperti itu. Ini dia mesin yang mereka gunakan untuk mencacah eceng gendot. Mereka menggunakan mesin sanyo ya, yang mereka rakit sendiri. Dan hasilnya cukup lembut. Ini dia hasilnya. Ini hasil rajangannya cukup lembut ya. Kita bisa lihat ini cukup bagus sebagai pakan ternak.